Sia Lian tawh ama hun ukna nuai-ah ken hun zang kha ka hih manin lungdam ing. Amah pen a aw a tom hangin a lungnem hi. Ko veng ngana ah veng kikhop ding sial in ah inn ah hong zawn tektek hi. Kikhop loh phamawhsak hi. A hun zong man mahmahsak hi. Amah pen na khempeuh ah tangzang in ah hih lianlian hi. Bangkim a sawl mang hi. Man niang sawl zong mang zo hi. A saikhang a na pai nak uh leh man lah den hi. U Lian tua va tua cih pak ve ci leh, u kicinna kisawlsawl cih pongmawk ci. Tai liang hi. Sia Khai No in mission ah a sep lai in ah mission thu gen in ah i biakinn lui lai pekpek i thulu ding Khazih sawltak ci in ah tua mission thu gen in ah mipi zuisak e. Khazih sawltak ka hi hi, Khazih sawltak ka hi, thumvei cisak. A nunglama papi khat in tel lo. Ka zi sawltak ka hi, ka zi sawltak ka hi. Inn a tun ciangah tha na ngau hia ci, thei khang e. Zi sawltak khawng hong suah zanzan uh e. In tua kipan PAG te zi sawltak vive tawh a khangto uh hi in ah. Tua lakah tuni a chairman pa Sia Lian a uh ka thah hi. A huh Sia Paupi. Lai-at Sia Namang. Sumkem Sia Tung. Zi sawltak a tamte pawlpi khang hi. Hampha mahmah uh teh. Khai le, tuni zingsang in ah Jesu hong om peuh leh cih thulu guang in ah Johan a lian 11, a neu 21. Johan 11, a neu 21, Topa kammal pulak ni. Martha in, Topa aw, nang om lecin ka sanggampa a si kei ding hi. Jesu hong om peuh leh mi khat a neihsa a theih loh kala i laksakte pen a gu kici hi. Phal lohpi-a i laksakte pen a sut kici leuleu hi. Ahi hang Topa Jesu in a tuan nading lapita lano pen gu loin zong sut lo hi. A hangin la zong ama a hi-in, la neite zong ama a hi a, ei khempeuhte zong Khazih a i hi hi. Tua Khazih pahtawina pian khut beng ziazia dih ni. Halleluiah. Sum teng khat nei lete deih behbeh ding hi teh. Na deih mahmah phone, puan, nik nei lete hong lui ding hi. Deih behbeh ding hi hang. Leitung nate kideih behbeh a kilungkim ngei lo hi. Ahi hang Jesu nei lehang i sapna khempeuh kimin, tua Jesu sungah i deihna khempeuh kicing hi. Halleluiah. Tu zingsangin tua Jesu hong om peuh leh na nuntakna na kitangsap sum hi lo hi. Nate hi masa lo hi. Jesu kisam hi hang. Tua Jesu in ah na inn sungah nang tungah na hong sem ta hen. Johan a lian 11, a neu 1 panin ah sim lehang Lazarus te innkuan kimu hi. Tua thu gen ni. Jerusalem khuapi panin ah tai nih a phakna Bethany khua, khuaneu khat om hi. Bethany cih pen ei pau in ah a min lo thei in cihna hi. Tua Bethany khua ah innkuan khat om in ah a u pen uh Lazarus tangval hi tuak hi. A naute gel Martha le Mary hi in ah Lazarus cih pen Pasian in huh khin hi cihna hi a, Martha cih pen tonu cihna hi ci. A nau pen Mary pen Lai Siangtho Thak sungah li bang nga bang om in ah, Topa Jesu a lu sathau a nuhnu ahi hi. Amau nuntakna pen nuamsa lo lo in ah, puansawp tawh kivak uh hi ci. Tua a genthei takah innkuante sungah Topa Jesu a inn uh hong tung zel hi. Topa Jesu pen a lamdanna ah, a khua ah suak lo, a suahna ah khangkhia lo, a khankhiatna ah na sem lo, a nasepna ah si lo, Jerusalem ah khatvei beek taam ngei lo in ah, Bethany khua ah taam hi ci hi. Ei bang hi leng Jerusalem khuapi ah hotel khawngah tung ngel ding hi hang. Topa Jesu pen hotel khawngah sangin amah a it innkuan unaute kiangah tung nuamzaw hi. Tuni-in ei zong Jesu i it a i ngaih nak leh i inn ah hong tung leh i sapna khempeuh hong kim ding hi. Jesu zia etteh huai hi. Gospel pai, Pasian na sem, a lim theithei duh, ei liansak nuam, ei duh teng thupisak, ei deih teng pung ultungsak, ei liatsak nop manin Jesu neu hi. Tua ahih manin gospel pai-a Pasian na i sep nop leh, mihing piak bangbang tawh i lungkim zawh kei leh zong pai loh ding hi lel hi. Ei duh teng, ei deih teng genin tua tawh na kisemin kigong ngekin ah, mihing pahtawinate a zangkhial mi tampi tak om hi. Tua pen Jesu dan hi lo hi. Jesu tua khuapi-a mihaute inn sangin tagah lubawk amah a itte kiangah tungzaw hi. Ei zong a tua ci dingin Topa'n thupha hong pia hen. Amau inn ah tungin a tuitawina uh pen KM 2 bang gamla in, Topa Jesu le a nungzuite 10 val bang pha ding hi. Tuitawi tawmin tua tawh zin do zo hi ci hi. Leitungah i zinte i do ciangin i neihsa teng ne-in bei lel hi. Phattuamna tam lo a, ahi hang Jesu zin a do khate hampha mahmah hi. Ei zong Jesu i do khak ding a thupi mahmah ahi hi. Zin nei lehang i zinte i do nading bang pia ding i lungkham hi. Hun khat lai-in ah Lawibual ah Sia Khai Suan ten Khampat pan Hello. Hello. Mungno Kamung, Sia Khai Suan ten kal khat khawng om ci. Tua le a ciah ding ciangah. Hello. Thu ngen in ah, a khan sungah a veng a inntekte zak dia thu ngen ci. Sia Khai Suan pa pen lingthang hi in ah, Topa aw, kal khat sung ka gang lingthangte in ah ka tam hi. Kal khat sungah ka nek ka dawn khempeuh nangma budget pan hi a, amau neihsa ka ne kei hi. Zong ka kisuang besi hi, ci lai ci. Ei zin dote pen tua dan hi. Ahi hang Jesu zin a do khate hampha hi. Jesu i do le a zia kitel semsem hi. Halleluiah. Amau zin, Jesu zin a do kha hi ci. Tua le a zinpipa, a inntekpa Lazarus, Pasian in huh khin hi a kicipa a cingna hi ci. A cianat cianga amau zong, ei, Hornbill zato ah sikhan ah ci loin Jesu ko uh hi ci. Ei zong i lung a gim teh, i cianat teh, i buai teh, a masa pen kua ko diam cih leh i zinpa Jesu ko ding hi hang. Hi a sateng khut bengin Topa muang ni. Halleluiah. Khat veivei ei i haksat ciang hong huh thei lo ding mi teng ko thapa hi hang. Phattuamna om lo hi. Mi tungah i gengen leh hong en neu zaw lai uh hi. Jesu tungah ko lehang zawn gum pen hi. Hong sial ngei lo hi. Tua dingin ah Topa in ah thupha hong pia hen. Jesu ko hi ci. Na it na lawmpa a cina hi a cih leh pai lo hi ci mawk ahi. Ni nih tam lai ci. Sia Khen Mang bang hileh, ci nong tunga i neih sunsun tawh do a, sam in hong pai lo cih bang mahmah ci ding hi. Ahi hang aman tua ci lo hi. Pai loin ni nih tam lai ci hi. Khat veivei i thungette kingah pahpah lo thei hi. Tua pen i hoih zawk nading hi thei hi. I thunget khempeuh ngah pahpah leng pua zo lo thei ding hi hang. Topa'n tua thei hi. Tulaitak Sia Namang USA tan zong lut hong ciah a lat satsat, lat satsat a ci tei ve. A pai dinga thu ngen, passport Khalkha va ten, tung nai lo deuh, kei gamdang sawm ing, passport laibute cidam taka hong tun nadingin thu ngetpih un. A laibute zong cidam taka mawtaw tawh tung, thu ngen, pawlpite zong thupha pia. Sia Paupi bang lim ngetsak lua kisa lina na liang ahi. Lungkim taka va pai. A siauh cianga ngah lo mawk ahi ve. Ahi hang a tua pen a final hi lo ahih manin a Pasian in a sia gel ngei lo hi. Halleluiah. Thu i nget khempeuh kingah pahpah khol lo hi. Khua ka inn nuaipa lawki pana piangthak hi na ci tak khe mahmah. Veng thu ngen inah, kei nang thu ngen ding teng pulak o. Hong ding pah lian e. Thei kha ngei. Zing khawngah i ngetngette zong hi aw ci om mel kei ven. I nget peuhpeuh kingah pahpah khol lo thei hi. Lungkiat huai lo hi. Manlong hun lai. Kei Kawlpi pan Sia Khai Note tawh Muko lam pai hi inah, a ciah ding inah, amau Tedim mawtaw zui inah, ken Tonzang Manlong zui e. Kawl pan kikhen. Manlong tungah tuang inah pai. Sukhen ta tung. Tua le kuan thu ngen ding ci, mawtaw hawlten en e. Ei, hia lai-ah Sia Khen Mang om ei. Sia Mang nang thu ngen o ci. Aw le, na mitsi vo ci. Khawl, thu ngen. Ka thunget hong nop lo ke. Ka kam lawh bang nuam zaw, tuak zaw zen inah. Jesu sian tawh ka mawtaw ka siansuah hi. Thupha ka pia hi ka ci. Ta tunga thunget hat numeite pawl. Hih Nu Luante pawl, Nu Mangte dan hi dih ve. A nung lamah hon khat tuang ahi ve. Tuate bang tha ngah lua. Amen. Amen na ci ke. Tawp pak lo thei. Ka thu ngen ngen. Ta le tawp. Ka man ciang ang sawt pian inah. A mawtaw a pai a gingkim lai khawlsak inah, a sia tong nu le ging thei nawn lo ahi ve. A nungzui pa ke pai, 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 a nunga a zamdung lakhia ci. Lakhia veng aw ci. Tua le zawt kei uh a siatna lam lo ve. A bang hi mawk a le ci. Nai lang sung khawl. Tua sunga ko nung lama hia Sia Khai Note pawl in hi nai lo. Khalkha mawtawte pawl in hong makhelh ziahziah ve. Mawtaw thum bangin hong makhelh. Ko pai thei mahmah lo, hih ta le ging thei lo. Tua le a bang ci dia ci lawmte, khuadak ke. A dena thungenpa pen ka hah nading bei nuam hiau lo ahi ve. Tha ngah het lo. Tua le nai minit 40 dektak pawl ciangah hong hih leng ging lian e. Di, di, di. Ka vo pai ding ci vitsa pai. Taingen ka tun uh cianga, Taingen a ten ka laisai. Kam pha ngel uh ci ei. No mai-a nih Khalkha lamah galkapten saw inah, a mawtaw, tuna mawtaw tuangte hiau hi ci mawk. Tua a mawtaw a kinupak theih lohna pen ka thungetna ka ngah luatna na hi ahi ve. Halleluiah. Tua laitak mai a zum hang tuate nuam sa kai, nui zaw deuh sam. Tua masiah tuk neunau kai. I tua ci hun om hi. I thunget banga piang pahpah khol lo ahi ve. Lungkiat huai lo hi. Khatvei lai na nasem hon khat Sunsia ne dingin a pai uh inah a sunsia teng uh pen suang dang khat a koih ci. Tua le a tun lian uh leh tua ni sa meh uh, a sa meh uh pen vahak khat in na gui inah na tuah ci. Hih a vahak in i meh teng tua hi lo maw? Delh le uh, tawm khat leng inah delh le uh, ta tua inah lenpih ci. Ta zen mahmah ci, delh. A vek uh a delhdelh laitak uh a tua suangpi cimsuk inah a an teng uh, a van teng uh gawi zan gawi peksuk hi ci. Tua le a kamtam zakzak khat inah, e, thei lian ing ei ci. Bang ci. Elijah pen vahak in an puakin nungta. Ei teng pen vahak in i sa hong guksakin ei teng nungta. Elijah pen vahak in sa puak nungta gilvah. Ei teng pen vahak in i sunsiah sa hong lak nungta. Nuntak dan kibang khol lo hi. Ahi hang tua Pasian in a hoih pen dinga a gel hi. Halleluiah. Tua ahih manin khat veivei i nuntakna ah Pasian om lo zah dongin i thungetnate ngah lo bangin i lungkiat laitakin Topa in a hoih pen dinga hong gelsak na na hi hi. Topa min kiphat ta hen. Tua ahih manin Jesu bang hanga pai lo hiam? Na inn na lawmpa, na zinpa, na inntekpa a cina hi ci a, a pai lohna a hang om hi ci. Judah mite a si uh ciang ni thum sung a kha in paisan loin ompih hi ci. Tua pen Topa Jesu in thei, ama nasepna kilang thei lo ding ahih manin amah a pai nai lo na na hi hi. A sih khit, a kivui khit ni li ciangin ah Topa Jesu pai hi. A lawmte kiangah, i it i lawmpa Lazarus, i zinpa ihmu hi, a phong dingin pai ni ci. A lawmte in thei lo, a sisa lo ve. A ihmu ahih leh a noptuam hi dei ve sia ci. Pai uh. A zin uh Bethany khua manawh a hong pai uh inah Martha inah a zak cianga pai inah dawn hi ci. Khuanawl a dawn. Bang mu gen masa pen hiam cih leh Topa Jesu tawh a kimuh ciang, i Lai Siangtho simna 11, 21na ah, Topa aw, nang om hi lecin ka sanggampa si lo ding hi ci hi. Topa Jesu in na sanggampa thokik ding hi. Ni tawm nite tho mah inteh. Nang um lo na hiam? Keimah pen thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong umte a sih hangin nungta kik dinga, cikmah ciangin si nawn lo ding hi ci hi. Hih Topa kammal thupi mahmah hi. Kawlpi i tun nop leh Kawlpi lampi zuih kul hi. Vantung i tun nop leh vantung lampi khat om a, tua Jesu zuihna tawh kicing pah hi. Pawlkhatte in hawmthawh thei hi. Ei sep ding khawng peuh ngaihsun uh hi. Sia Pum Nang tawh khual ka zin lai un ah, sun in ah pawlkhat hong pai in ah Sia Pum Nang thu dong uh hi. Sia Nang aw, nang Jesu um leng gupna kingah, vantung kitung, kicing ziau hi. Jesu sisan kicing hi na cih pen ei si pah lo, nungta lai ih manin thukham zuih kul lai lo diam? Sabbath khawng tan kul lai lo diam? Jesu min tawh kituiphum zong kul lai lo ding hiam, si pah lo ih teh a ci. Pum Nang in bang ci hiam cih leh, Jesu sisan na hawmthawh leh nang si tawh behlap ve, ci mawk ahi. Jesu sisan hawmthawh huai lo hi, kicing hi. Jesu kicing hi, vantung tun nadingin ah Jesu kicing hi. Halleluiah. Khat veivei en tui khawng nih nuam hi a, Sabbath tui khawng, thukham tui khawng, Jesu amah kicing hi. Tua ahih manin Jesu upna tawh vantung tun nading Jesu bek om hi. Jesu lo tawh vantung kitung thei lo hi. Jesu sungah a kinga kim dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tua leh aman inn ah a om a unu ko ci. Topa hong pai hi a cih teh, tua ni pen a ni li ni na hi ta in ah, a pawlpi teng, a beh teng, a khua a tui teng in ah tutpih zihziah. Mary amah bek om, a unu la Jesu dawn a khuanawl a pai, A u pen pau la han a om ta. Ei bang hi leng inntek ding om lo. Hih lenglate kuan do ding hiam? Nidang a zong hong tuntun hi, tun misi ta hiang, dawn kul kei, hong pai in, ci kha thei ding hi hang. Ahi hang Mary in Jesu a muh nadingin a tutpih, a dahpih, a kahpih, a hehpih, a u a nau, a pawlpi, a u a nau teng nusia in Jesu kiang zuan hi. Jesu tawh i kimuh nop leh, Jesu ompih ding i ut leh, i nusiat ding pawlkhat om hi. Ei unau vaite, i beh i phung vaite, i minam vaite i ultunsak luatte Jesu zia hi lo hi. Ei teng i cihte tua in daikai a, a dangte pa lo hi. Jesu sungah kideidanna om lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin aman a ompih a u a nau teng nusia in Jesu kiang va zuan hi. Jesu tawh a kimuh teh a mai-ah khukdin in ah, Topa aw, nang om lecin ka u si lo ding hi, ci hi. Bang hang aman tua ci hiam cih leh a unau ah a dot uh kibang, a dawnna uh kibang ahi. Amau Jesu do kha ahih manin Jesu zia tel uh hi. Misi a thosak, cina damsak Jesu ahih lam amau tel uh hi. Nang zong Jesu tawh om leteh Jesu tel semsem ding hi teh. Jesu tel semsem leng kimuang semsem hi. Ei mihingte bel kitel semsem leng kimuang lo semsem hi hang. Hia pa bel a gengen hang a um tawng hi, a kampi hi, kici hi hang. Mihingte muanhuai lo hi hang. Jesu tel semsem leng muanhuai semsem hi. Hia sa khempeuh khut bengin Jesu muak ni. Halleluiah. Tua leh Topa Jesu in ah Mary kiangah, koi-ah vui na uh hiam ci. Hong pai in Topa, hong en in ci-in ah a han ah paipih hi. A han ah a paipih ciangin ah suang likkhia un ci hi. Jesu na a sep dingte a lang, aman a lang mite. Kana mopawi ah tuisik lenggah tui a suahsak ding ciangin mite tui dim masasakin tua khit teh aman lenggah tui suaksak hi. Suang likkhia un a cih ciangin Mary in bang ci hiam cih leh, Topa aw, namsia ta ding hi, ni li pha ta hi, ci hi. A namsiate a namtuisak Jesu hi. Halleluiah. Tua ahih manin mite kih, mite hopuh nop loh, mi hoih lote mi pha suaksakin, mi manpha suak Jesu bek hi. I khawngah, i veng khawngah mi hoih lo gutate, zu nenete thongah kikoih hi. Jesu in thong cih bang nei lo hi. Misia pen zong mi hoih pen suaksak Jesu hi. Halleluiah. Tua ahih manin, Topa aw, uih ta ding hi, namsia ta inteh, ci hi. Hiam cih leh, 11 a neu 40na ah, nang na up leh Pasian minthanna na mu ding hi, ci hi. Ei mihing dan tawh kibang lo hi. Mihingte pen i et leh kimu hi. Pasian a pen i up leh kimu hi. Tua ahih manin i up zahzah Topan thupha hong pia hi. Pasian pen a um mite tungah upna zaninna a sem hi. I upna pen Pasian in ah hong enin, i upna tungtawnin ah aman i thungetnate hong pia hi. Thupi mahmah hi. Gol up lehang Pasian gol hi. Neu up lehang neu hi. Tua ahih manin Topa upna pen cil bawlhuai lo hi. Tua leh a suang a litkhiat uh teh, Topa Jesu in ah a gei-a teng kap ziahziah ci. A inn a om teng zong Mary zui in ah a inn a han lamah pai in ah han kimah mi om zihziah hi. Tua leh Topa pen, Topa Jesu pen khuisa hi ci. A dah suak mahmah in ah Jesu kap hi ci mawk ahi ve. A lian 11, a neu 40, 35na ah Jesu a kap hi ci. Lai Siangtho lakah a tangtom pen hi in ah, En i lot ngah pen ahi ve. Lungdam bawl khawng cia Lai Siangtho kidemna om leh Jesu a kap hi. Tua pen a tom pen. Kidemna Lai Siangtho tom pen bang kici ahi. En tua pen ngah. Topa Jesu in a neu lai-in ah Late 117na a bupin ah lot gen thei hi ci. Tu laitak mihau leitung bupah li a kiteng lakah a khatna Bill Gates. Billion 86 nei ci tu laitak. Tua in ah Mate a lian 5, 6, 7 mualtung thuhilhna teng et loin ah lot ngah gen thei hi ci. Ei a pen Jesu a kap hi, i sa mai ve. Jesu kap. Bang hanga Jesu kap hiam cih leh, pawlkhat ten ah a gei-a te up lohna, bang hanga kap hiam? Misite a thosak, khebaite lam a paisak pan ah, hih Lazarus zong a thawhkik nadingin bawl thei lo hiam ci hi ci. A gei-a te up lohna a theih luat ciangin kap hi a ci zong om hi. Ahi hang Jesu pen mihing hihna tawh Lazarus it lua mahmah ahih manin Jesu kap hi ci. I dah hong pi khat om a, tua in Jesu hi. Halleluiah. I thuakna, i haksatna, i lungkhamna, mi tungah i gen ngam loh i buainate hong thuakpih Jesu hi. Lawm hoih pen Jesu hi. Tua Jesu in minthanna ngah ta hen. Phuakpa khat in ah, Jesu in hong sam, hong pai un, tui gei kei kiangah, na dangtak kong thei hi, kong nial kei ding hi. Khuamial a na kah ciang, ken zong kong kahpih hi. Tua khituite hang mah in, kei hong si hing hong ci. Lungkhamna, dahna, kahna, khitui luanna na thuak ciangin hong thuakpih khat om a, tua in Jesu hi. Hehnem siam penpa hi. Aman hong thuakpih in na haksatna hong telsiam den hi. Tua Jesu in minthanna ngah ta hen. Kap in ah a khitui luangin tua khit ciang suangli khiasakin, Lazarus aw, hong paikhia in, ci-in nakpi takin a kiko ciangin, a sisa ni li a pha khin, sihpuan tawh a kituam Lazarus hong thokik hi, ci hi. Tuni-in tua Jesu hong kihel ahih manin a dah a kap khitui luang khempeuh tua ni-in ah lungdam maitaina tawh inn lam ciah kik uh hi. Tuni-in eiteng khempeuh i kitangsap leitung nate hi lo hi, Jesu hi. Tua Jesu nang tungah na innkuan sungah hong om leh na innkuan vai khempeuh hong awm ding a, a sisa Lazarus hong thokik ding hi. Halleluiah! I kitangsap Jesu hi. Jesu hi i kitangsap. Tua ahih manin tuni-in Jesu hong om peuh leh na sapna khempeuh hong cing ding hi. Topa in ah a hoih teng i tan ciat a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in ah i din lam in ah tai tampi a cih.